ngasi rasi phal amadi matam matamgi wafam thawam lanthok pdp nirmala thangjam Ahan Magtada 91.2 MHz Sandok Sariba Diamond Radio ki thorom tabiri besingbu nirmala thangjam na taram noksari Hauzik thorom gi makha chathajarak padalan thoksari ngasigi rasifal amade matamatamgi wafam Ahan badalan thoksari ngasigi rasifal Mes Rasi nachananai gi lamda angambana mari fawa watpa amadi matang chadana thauna fudok paya dabalai Oiza oitak fangba ngang sakba haiba thagat pibadi lei lesha pakhang singi oina awaba leiroi Brisrasi khang bakanba asauba fathaba ngamba imung manungna yana bachatpa amadi poram yatpa haiba mi tanabana thoidokna kanagadaba numitni arang arak chekshilo lesha pakhang singi oina thiba humbakalo Mithun Rasi ngaingamdraba amadi irang puraba Mangjabata nangani ningba mapadi sagani aduna migiwa ngaidana fare khanba thabak tudi panghauro sendong tanbasu kanagani lesha pakhang singi oina mai pakani Karkat Rasi lam khudingda mai pakani anam tanba khusau thaba arapa migi mateng loba pomnamak kanagani anauba khalonshu anauba thabakta thadaba yagani lesha pakhang singi oina nungaiwa fangani Singharasi Yetnaramba Koksagani Ling Dabalan Tansin Bayagani Mingon the Lake Kibalan Thousand Bayagani Yaknaba Hantagani Pingba Amadi Asaubadi Fatau Lesha Pakang Singi Oina Ningba Mapa Jaroi Kanyarasi Ngang Sakpa Haiba Watli Haksang Sunungai Watli Aruba Kana Nainaba Yau Daba Fai Huran Bayami Mitop Tazabalui Mamal Changba Pot Pitokanu Lesha Pakang Singi Oina Ningba Mapa Jaroi Tularasi Ningjaba Tungani Lalon Itikta Sendong Chauna Fangani Miyamna Yagani Pamladi Mateng Fangani Afaba Laushing Fangani Thazadana Naknabadai Chekshilo Lesha Pakang Singi Oina Nungshibana Chanbi Brisagrasi Mai Pakani Wanom Bayagani Palambalan Fangbay Nungai Jabalay Natik Napasadana Ahak Pathau Pangladi Naral Soidana Kaigani Thauna Sufudokano Lesha Pakhang Singi Oina Nungshibana Chali Dhanu Rasi Yetnaba Amadi Asawbana Mangjaba Yaba ngasi shulai wangang balui Haitradi Naralda Tainagani Khangba Kankho Amadi Maruk Mapang Thazaba Matang Charoi Lesha Pakhang Singi Oina Matam Mangani Makarasi Loksingna Amadi Naknaba Singi Mateng na Chading Hantaba Amadi Lan Chakwat Hanbangamgani Miwabu Hena Laudraba Irang Pudraba Amadi Khud Chaudraba Mangbalai Lesha Pakhang Singi Oina Kaina Bayabalay Kumbarasi Mitop Loina Draba Amadi Chinja Kam Draba Mangningai Leite Atay Lam Khuding da Soidana Mai Pakani Sendong Pangani Lai Guru na Soidana Toina Janbigani Lesha Pakhang Singi Oina Nungshiba Fangi Aroi bida minarasi khud chauradi mangani jarang naradi nachananai mayeng tagani nathak thongbanadi chanbigani kidaba amadi hanba leitaba honajabana mai paksau haibalai Lesha Pakhang Singi Oina thagat bigani Ngasigi matam-matam gi wafam da puduna laksari Asangmal pasil haudrabra Tawfam thokpa chapchana tawhanningi Handaki chahi Englishing ani kungani thoida pangthokpam thoklaba Manipur, Goa, Punjab Uttarakhand amasung Uttar Pradesh ki Assembly Mikal Singi matam lauthokri January Ginipan Englishing ani kungani thoigi nungtilpung ahum makhaida Election Commission of India ECI gi Chief Election Commissioner Susil Chandrana mahakyo office ta pangthokiba paugi mifamda formal oina lauthokibani Mahang na state mangagi apunbagi oina lauthokraba matung
मागी मागी स्टेट सिंगी इलेक्टोरल ऑफिसर सिंगनसु अमुक ऑफिशियल ओइना लाउथोक्री मणिपुर गिसु लम्फेल पाता लैबा चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर ECO मणिपुर गी ऑफिस ता ECO राजेश अग्रवाल ना लाउथोक्री इलेक्शन गी शेड्यूल लाउथोक्पा मिकुप्तगी महौसादगी हौना चटनरकबगुम मणिपुर दसु पांगथोक्लगदबा मिखल सिगी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट चटनबा हौख्रे लोइनना नुमिदांग अथेंगबा फाउबदा लंबीगी मेडियन लंबी मपान कॉर्नर लंबी मपान दा लैबा युम दुकान चिंगबा सिंग नाकलदा अमसुंग फकलांगदा थेलंबा युंगलंबा फिराल पोस्टर बैनर न चिंगबा लौथोकबा हौखे इलेक्शन शेड्यूल लाउथोरकपगा थबक सिंगसी पंथदना पांगथोरखिबनी अदुगा जनवरी की मरी इंग्लिशिंग अनि कुनगनी थोइदा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना हप्ता कांगजेबुंगदा पुंग खरगी ओइना लाकलंबदुगी मांगोइनना मरु ओइना एयरपोर्ट की थौरम पांगथोकफम फावबगी मरकता लैबा लंबीदा थेचिन युंशिनबनि चिंगबा तौरंबा सिंग अदु लौथोखि पांगथोखरिबा खोंथांग अनिगी थबक सिंग अदु तौबा यादि हाइबगी अयाबा सिंगी मतुंग इन्ना तौखिबा ngaktani तौसनु फै हकसु हकमन ख्रबनी पांगथोकलगदबा मिफल असिगी सेडल फाउबा लाउथोक्त्रिङैदा लंबी लमजाव अमसुंग लेरक कोनसांग पुमनमक फिराल पोस्टर अमसुंग बैनर चरोंग यान्दुना पिक थनबनी मसिगिदमक हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर दा फाउबा पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन अमा फाइल तौरक्तुना वाकटनरखिबनी कोर्ट ना इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन लाउथोकपदा अथिंगबा लैते हाइदुना खंगहल्लबा फाउबदा लाउथोकपिनबा लैखिदबने अदुबु मतंगसिदा चोंथोरक्लिबा वहंगसी यामख्रबा फ्लैग पोस्टर बैनर न चिंगबसिंग असे लौथोकलमदाइदा लौथोकदौरबा पोस्टिंग अदुगी अचंगमल ममल इशिंदुना पासिलहौद्रबरा हाइबसिनी मरमदी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ECI ना स्टेट मंगागी पोल शेड्यूल सी लाउथोक्त्रिङैगी मांगोइनना इलेक्शन एक्सपेंडिचर सिंग मांगजौनना लाउथोख्रबनी ममागी मिखल सिंगदा पॉलिटिकल पार्टी अमना कैंडिडेट अमना मिखलदा सादिंग तौबा याबगी पिरंबा चांग अदुदगी फावबा हेंगतलनलगा लुपा लाख अदु खक्तगी हेनबा यारोय हाइदुना खंगहलख्रबनी हाइरिबसी लैबाकसिगी MP अमसुंग MLA सिंगी मिखल अनिमक्किनी अदुनदी हौजिक लौथोख्रिबा मयाम दुगिशु अचंगमल पासिल हौरगा मागी मागी मरी लैनरिबा पॉलिटिकल पार्टी अमसुंग इंटेंडिंग कैंडिडेट सिंगी एक्सपेंडिचर सिंगे मनुंगदा चलहनफम थोक्तब्रा हाइबनी लौथोख्रबदी लौथोख्रे मतुंगदा लाकपना कोन्ना कोन्नगी वानी हाइदुना लौरमलगदी अचुंबा अमसुंग तौफम थोकपा थौसिल ओइरोय हाइनिंगे मरमदी लौथोख्रिबा फ्लैग पोस्टर अमसुंग बैनर न चिंगबा अदु खजिक खराकी नत्ते ओंथोकने यामख्रबनी सेल अंगांग नत्ते अदुगा लौथोख्रिबसिंग अदुगी मनुंगदना रूलिंग पार्टी सिंगिना यामना यावरिबनी मरम असिना लौथोख्रबा पोस्ट पोलम सिंगदुगी मपु ओइरिबा पॉलिटिकल पार्टी अमसुंग इंटेंडिंग कैंडिडेट सिंगदुगी इलेक्शन एक्सपेंडिचर गी कैलकुलेशन दा हप्सिन बिफम थोई मखोई मसाना सबमिट तौरकदबा एक्सपेंडिचर गी रिपोर्ट टू हापलक्तुना यावरक्लब्रा नत्रगना यावरक्त्रिबरा हाइबदुबु चेक तौबा चोंगनी हाइरिबा थबकसिंग असि ECI अमसुंग ECO ना खुदपाइनरिबा रूल सिंगदुगी मतुंग इना चपचाना पांगथोकबदबनी मसिबु मिखल सिगिदमक लौखटफम थोकपदगी लौखलक्लिबा तंगाई फदबा थबकसिंगदुगी मनुंग चलहनगदबनी अदुबु तौगदबा थबकसिंग असिददी अहोबा लैहल्लगा चिंद खक्ता इलेक्शन सी फ्री एंड फेयर ओहनसी हाइबा खक्तना फंगनिंगलिबा पांदमदु यौबा ngamba फंगबा ngamloi मिखल हाइबसिगी असेंबली गिबु ओइरबसु पार्लियामेंट की ओइरबसु leirambatam ama loishilaktu मखोइगी महुत सिनबा अमा लिंगनबगिदमक पांगथोकदौरिबा पॉलिटिकल पार्टी अमाबु ओइरो रूलिंग दा यावबा पार्टी दी सोइदना यावबा हाइबसिदी मसाना ताराबा वाफमनी अदुना ECI नत्रगना ECO मणिपुरना मिखलगिदमक पांगथोक्तबा यादबा थबकसिंग लोखलक्पदा रूलिंग अमसुंग ओपोजिशन हाइबगी सकमाई येंगदना नोंगलै मेलै नाइदना चुमद्रिंग चुमना चुम्मी तौबा चुम्मी तौद्रे हाइबनते
तौरीबसिंग असिना लोइद्रिबा फाउबदी मना मनिल नाइदना मिट नारकदबा मवोंगदा तौरकहन्निंगदे फ्री एंड फेयर इलेक्शन हाइबदु ओहेंसी हाइबनी मसिनी ngasi gi pujarakliba matam matamgi wafam